Whatalawhatu sa moa i le nei tai au. O maia, la tātou tāpua i atu i le atua. I o tau vivi i atu i le ali. Vivi i atu ia o tau au au nā le ali. Vivi i atu ia i le suafa o le ali. O le talo mo le ngangpa ia, tātou wifo ma ta talo i le atua. Le atua mama nae lo mātou ta mā lo whai. Ua o mātou o atu i lumo lau fio. Se i o mātou a watu le tāpua inga o le whaafitai ma le whaamanu i lau fio. O no lau tau singa alofa i si o mātou atunu. Pei tai le li ie langona ro mātou whatau waa ma le le ato toa i lumo lau fio. O lea ua mātou wole ai le nganga pa i o lau fio. A fio mai e papatisoina wha le nganga o mātou tangata. E nei e mawhai e na mātou whaia le nei tāpua inga i le hava ma le mi ngāo i te tauai. Mai watu ai mea uma i le whaasilisili ina o lo lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Tātou pe pese i le atua i le pese tau se lau ma le lima.
whaitawina o whionga pa ia lo tātou tua. Tusi whiriwhiria mo i tātou le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso le e whakasa. O mo mai le whenga inga whau. Ko nito e lua e lona matau po e wha. Whaitawina le whai mua e whangata mai le onu. Whaafonga maia, o a whionga pa ia lo tātou li. O le mea rea mātou te le whaavaiwai ai. O i mātou ua iai le nei whaiva. Ina ua alo whaina i mātou. A ua mātou loa whaai mea lilo e māsia si ai. E leo sāwa vali ma le ami o pepelo. E leo whaafilongia i mātou le a whionga le atua. A ua whaailoa i mātou e i mātou le loto fua te ifo o tangata umai lumo le atua i lo mātou whaali atu le upumoni. A whaipai ua ufitia la mātou tala le lei. Ua ufitia ia i e ua whanu. Ua whātau asoina manatu o i lātou o e le whātua tua e le atua o le lalolang nei. Ina nei pupula atu i a te i lātou le mālama lama o le tala le lei le mamalu o Keriso. O ia whoi o le whaatusa o le atua. A wā mātou te le tala ina i mātou a o Keriso Jesu le ali. O i mātou nei whoi o a o tau au auna ona o Jesu. A wā o le atua o le na whai atu ia pupula mai le mālama lama ma le paului. Ua whapula mai e ia i o mātou loto ina ia mālama lama e i loa ai le mamalu o le atua i whawhonga o Jesu Keriso. Ia whamania mai le atua e alalo tātou whaitau ma whaalongolongo i ana whiang paia. Ma ia tumau atu ea te ialo na lava vi inga. Nei se iau le whaavavau lava. Amen. O le launga le sofa malu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. O maua le matua le tusi sa whaitauina mai le whenga inga fau. Ko le nito e lua, ta au poe wha, o ua whanga ina le whai poe lima, whafonga o te toe whaitauina. A wā mātou te lea tala ina i mātou, a Keriso Jesu le ali. O i mātou nei whai o a o tau au auna ona o Jesu. Manatu au tua tu sai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso, mō so uvi inga. Mō so uvi inga. Tālo whae si o tātou atu nuu ma le anga ina ua soifua mao lai ono tangata ele nei vaitau. Ua mātila lava le sa ilinga vi inga ma le manao ia matuafa tele atu le whaea ea tangata ia i lātou. Ua peia se wha mai pipisi ilo na wha tupula ia. A le mea matautia o lo tupu e a mata mai lava i e ua whai mataitai. O taitai o a inga, taitai o nu, tai ulu o mata a ngā luanga te tele ale mālo, taitai o e ka le sia, ai ua matua wha tele ina lava i taitai o le mālo. O le heisa isi ala ngona le loto wha mangalo, wa e lava le tangata ia, mo lona tau le leia, ma tau langi lona sa. Ua musu a tau tino o ia e se. Ua musu a tau i lalo. Ua ino le wha mangalo atu. A o winga ia le tangata e whawalunga. Mamana o e tu mau le ola i vi inga. Ma le wha e atu a tangata i a te ia. O le poto ma le ata mai. O le malama na wha asoa ma wha oloina i le atua le tangata. E ta tau o na wha o ngā lelei. Pei tai o le mea moni ua se o na wha o ngā. Ua leo ngā tasi le futia ma le umele e tusa ai ma le fina ngalo o le atua. O le poto leo ua mafu ai o na mimilo le tangata le mea tonu ma avea ma mea se. O awala wa ufi mana nā ai le mea moni. Ai mawai so na vi inga mai tangata. A o le vai inga lea o le tangata.
Fa tino langa luenga ai manatu ia vi ia o ia ma maua so na manu ia. Fa mai se tasi o fai la unga. E esele maa na ia o la unga. O lau manatu e tatau i tangata lotu o na vi ia la unga. Pei tae a umale sauninga. O na ta apela valea o tangata. E au noa ma se isi e fai mai se tala. Po se wha whetai e tu sai ma le la unga ma na ia na o tāpenei. A le aunga ma le wha moe moe le nao le au tu o le nei aso. Mo sa uvi inga. A le wha moe moe fo i le nao lea ua ta tele i tangata i le nei vai tau. Leo lava i le au whai ngā luenga tu tofia le atua. Ua sa ili lava ni o tātou vi inga i le ngā luenga o lo tātou whai. Ua wha tua na i le ona le ngā luenga. E ta tau na ave iai le vi inga ma wha ma i te iteina. Ai ua wha mua mai lava le au auna. Na tofi e whaia le ngā luenga. I le tusi sa whai tau ina. O loa atangia e le tau mawhai o Paulo. Sei wha malama lama mai le tu a inga ngā luenga. O loo la tau ngā luru e ai malana vai. Fa mai le apostolo. O le la tau ngā luru e ai. I whaiva matafi o walauina iai la tau. O loo whaia ma le nganga sao ma le wha mao. O le manatu o Paulo. E le ai se wha tae alunga o la tau ngā luru. O loo whaia lava le ngā luenga e tusa ai ma le whina ngalo Iesu Keriso. La tau te leo wha se ina fo i le upu. O loo tala i atu. E pei o ngā launga inga i nisi. O le poto ma le ata mai o la tau maua. O le malama na wha susulu mai e Iesu Keriso. I o la tau loto ma mawhau. Ina i o la tau whaia ma wha atino ai le whi au ma le ngā luenga i le nganga o le wha maoni. A le winga tonu le nao le avea ma au auna le atua. O le au auna na te le wha lau iloa ina o ia. Ai na te ngā lue puna wa i e wha lau iloa le whina ngalo o lona matai. Na te e atu Paulo i e o mi milo ma wha ngā le ta tau le upua le atua. Pa mai Paulo. So se tasi lava ua fola ma la unga le suafa Keriso. Ia mana tua. O lo tu o ia le taimi lava le nā i luma o Keriso. Ma alo whaafafonga Keriso ia na upuma. Tō tele nisi whai whi au ma whai la unga ua mi mila upua le atua. O le whasili aisea. Ua nau tele wha na ia le la unga. Ua mana oi whato sina na ngona o tangata o le ka le sia i le na ia o na upu ai le sa. A le o le nā. Ua wha ngā le upua le atua ina ia whaonga tusa ma o la tau lava tali tonu. O le tua lalo le apostolo. A tātou moli mau mo Keriso. Ma ia o tātou wha i tete. Nei o tātou wha uinga se sele whi au. O no se langona e wha ofu ai le au wha longo. Ma nau e maua mai ai so tātou vi inga. Le ai. Launga sa ole upu, ma avele whi au wau ngā. A wale sa ilinga manuia whale nganga tangata lotu. Wa wha awanoa ina le tala le lei mo tangata uma. Se i vanga ai e ua la tau le tali tonu. Pa mai Paulo, i o tātou whae te i le ali o le lalolangi. O loo ia tau mawhai e tai se ina tangata. Mai le malama lama o le tala le lei a Iesu Keriso. Sanga lue Paulo le kale sia i Korinito. E ui e tali tonu sa matua whaati ngā ina le kale sia i a te ia. Pei tai o le avea ma au auna. E mo o mia le tu la whaai e le tangata o lona lava taimi ma ana lava fuafuanga. Ai wha mua le ngā luenga ua wala au ina ia. Sa moae le atunu pele. O le au tau longo fo i lea o le tala le leia Iesu Keriso mo i tātou. Mo sau vi inga. O le tūlanga whale tonu lea ua iai le lalolangi e nei vai tau.
ua whaia le ngā luenga male fia i loa. Ua whaia ina ia whavi vii mai ai tangata ma mau ai sona vi inga. Ua na nā ma tuu le mea sao ma mea moni. A ua wha ngā le leo upu ma le telo tupe ufi ufi ai le mea tonu. Ua musu a tau wale alon tangata. Ua mo musu a tau wale anga ina la la tau tai ta inga. Ua le ala i lava se tanga i ane. O loo si sila wa fonga o le ali. Ua le fe fefe whaia le ami o tonu. Ai sea. Ua wha mua muavi inga. Male mana o e wha e atu tangata ia i lantou. O le tua lalo le tala le lei sa moa e. Awane i o tātou se tia e le malu o le taitai au. Awane ia vea le lei o upu o lo sufi mai ai manatu malangona. E whai maala e se ai lau whātatau. Le anga o ina lea ua mama mangoto ai le. Lo tātou sa tau alo mo le li i malona whinangalu. Mana tua le fesilia se tasi o taitai longa o le malo Amerika. Na ia fesilingi ai le tangata o lo ngā lua i le whaama ina o le tonu o le nasa. Le whale o lo tāpena ina ai tangata e o i le masina. A mai le fesili. O au mea o lo whai e te tonu o le nei whale. Tali tonu o le fesili fo le nā e tau na fesili fo ai le tangata lava ia. Sa mo ai. O au mea o whai le molo atunu. O au mea o whai mo le ali i ma lona whinangalo. O whai oe ma au auna na filifilia e tai lo atunu i le manuia ma le whialofan. Po whai oe ma tai e whao so. Ma wha atupu me vesi i au tangata. O whai oe ma tai e tua lalo mo le manuia ma le nofo toa fili e mu o au tangata. Po whai oe ma tutu afi e wha so solo atu, ma tupu ai le whea ai nai ma le wheita ngai o lau atunu. O whai oe ma tangata ta talo i le atua, mo le nofo le lei ma le whealo whani o lau atunu. Po tau solo mua ia te oe le tusi lima, ma le tau whaleanga. O le toa tele o tātou wa whalele upu matala. Tusa lava pe se pe sao, al mea e manao ai. Ia tele ni ana fatu mumu. Po fatu lana moana, ma tele ai ni ana laiki lunga o le social media. Ale mafua anga leo o matua fatupu la ia ai le vevesi o le atunu. O whainga fo ia wala ngona ai le siu leo. Se o le tai sili lea. Se o le tai lea e manui ai tātou. Se o le tama lava lea tātou. Se o le pola kalame ma naia lea i le whalongolongo. Le whaea ea ma vi inga lea ua le mawai se loto wha maangalu. Tālo whae. Tālo whae sa moa ua solo le whalute. Ua wha muli mai tua le atua ma lana tala lele. Ha ua tu lei lava le sa ilinga vi inga ma le tau le leia o le tangata lava ia. Mo sauvi inga o se mea ua matua whaelenga ina ai le vana no foai o tangata. A inga e kale sia wa o lava i le malo. A mo aele atunu pele. Wha tupu le file mu. Ia mawala loto wha mangalo le isi. Ngā lulu e wha tasi mo se manuia o le atunu. Ai tu esele tau lama ma le fituia. Awale sa ilia o tātou vi inga i ngā luenga ma tātou mea e whai. Leanga e tupu ai le loto leanga. Ai a tātou whaia ngā luenga e whai ai le vi inga ma le whaane tanga i le atua. O lana a fio e ta tau mono mea i ai le vi inga. O Yesu Keriso lava na fio mai ma milo whatasi ma le lalolangi. Ina ia sa ilia tātou tangata ngasana. O lona maliu malona tau tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Lea ua tātou mau ai le nei le lei. Longa winga. E ta tawana watu le vi inga ia te ia. Ono le ngalu enga la veai na ia sao nia mo i tātou. Vi inga mo le atua. E le mo sou
vi inga. Tu mau le atua lo na lava vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le a tātou vi atu i le atua i le vi inga e valus fulmalua. Valus fulmalua le vi inga o le a tātou vi ai le atua. O tātou tāsanga, tālo le whaafitai, whātoi senga, ma momoli atu o tātou mana o i le atua. Tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua tol tasi pai ae, le tamā, le alo ma le ngang pai. O lau o fio le alo fafua ma alo fa muti vale o malava. E pa ia ma mamalu sirisi e se lava lau o fio. O lo mai tai sau poto, na fafoa ina aile lano langi ma tango fie ma mea lava o iai. Muli ai whaia le tangata o le whātu sa pa ia o lau o fio. A le tangata ua whai ma tausi fuafuanga. O lana ngā whatausi o le vi ia ma whataia lea o lau o fio ia so ma taimi o lona ola. Ua whaasi whātu lau atunu le neitai au fau. Se o mātou sula ina ma whaafo i atu le whaane tanga o na loa lofa tausi mai mo i mātou. Whaaftai o loo manuia si o mātou atunu. A mata mai lava i ona taitai, se i o lava i nai whanawiti. Whaaftai o loo malutia sa moa mai mala whaale nātura.
Mawhainga tā leo la nei e ono a fia ai o na lau whanua. Whaatai le tele ma le ano anoa i o lau tamau a inga whaasoa mai. Wa le ai lava se mea e onge pe papole ai lo watunu. Mātou whaatai au awhianga pa ia. Sa o mātou whaitau ma whaalongo longo i ai. O le sulu i o mātou vae ma le mala malama i o mātou wala uma. Aolo mātou tai tama. I la mātou tau i vinga ma le sāwalinga lo whainei. A se fe au tau o lea. A o mātou whtai iai ma whita ma lui tau o leola. Whaatai le ngaluenga mana lo ngang pa ia. Lo mātou soasoani sili teimi umma lo mātou ola. Sili le whaatai. Le whaolotangan saunia lo walo peleo to atasi. Na ofo ina mailona soifua ato atoa. Ine ia maa ngaloa mātou ang sala. Pea whai mātou te langona ina le salamo ma le wha maoni lumo lau fiu. Tu mau atu i lau fio le vi inga ma le wha ne tanga nei se iau le wha wawau. Le atu ai o lau fio lava na e alofa ina le tangata ngasala i lau fo wa i sili ma ato atoa. O le toto lo wal peleo Yesu Keriso na wha malingi ina ina ia wha mama ina i mātou. Peita i li ie o leo ngatasi maa mātou a mionga ma wha tinonga o whaia nei. O le tele o taimi o wha sili li sa ilinga o le tamau a inga ma le wha malia ina o mātou manau. Au a ngalo le maaftanga ma lau o fio. O mātou tau langi o Samoa o le atunu Kerisiano ma tali tonu i lau o fio. O le au noa fo'i ma le ulu fale i o malu pa ia e osi atu le tau langa i lau o fio. Peitai, ua unga piu lava ma atangia i o mātou o langa, ala o lau o fio e ta tau na mātou ola ma sa vavari ai. Whātou ese alo atu nuu ono le ola fi ai nai ma le fitui ai. Mo le mawai se nofo whialo fani ma le ola wha maangalo o le isi o le isi. Wha maangalo lo atu nuu ono lo mātou le wha maoni i tiute ma tofi o e wala wina iai lo mātou ola. Whātou ese ono a wafianga pa ia. E te tau ona mātou whaitau ma sua e iai. Pei tai wa whaasili ai mātou tu na nau o mata. Ai whātua roa na ele tusu pa ia. Mātou te mau ai le poto whaaleanganga mai lau o fio. Leli e. O mātou wole lava ma leanganga mau lalo. Le whinangalo alofo lau o fio. Le toto olo walo pele wha mama ma mangalo ai lo watunu uang sala. Le atua alo whae. O lau a fio o le puno o whamunianga o malava. Se i whaafafonga ina la mātou olenga. Ta talo whamanuia e si o mātou atunu. A mata mai ona tai. Ne i o mātou mātua mātutua. Se i o lava i nai whanau. Whamanuia e lau au whai ngā luenga totofi. O lo whaatuna paulia i so se alala whanga. Ma so se atunu ona o lau tala lelei. Ta talo mo lau musumusunga i tai o si o mātou atunu. I o lātou maua le whaamanga loa i ma ngā lue whaatasi. O wāse lu mana i manuia o Samoa maoni tangata. Ta talo fo i mo le whaamoe moe le whainga pālota si o mātou atunu. I a whātau nuina le tonu ma le anganga o le whaamaoni. E ala i le whaatasi mai o lo wanganga pa ia. Ta talo mo kolisi whai au o lo whea ngai ma le au tau ina o au na whaali oli mo lau tala le lei. Ia iai lo lavanga le lei. Nei aso le li ia i lava singa whaatinonga si o mātou atunu. Whaapea nei whanau ia onga. E le ngata i Samoa nei, ai whaapea atunu i whafu. Ia whaatonu fo laulau o fio i mea uma. O a mātou talo ia le li ia. Tu ina atu whaatasi ma mana olilo o tangata lava ia. Whaia i ailo whina ngalo, ai aua lava lo mātou wola whaatau wānau. O a mātou talo mo le atu. E ala le suafa mamalo Yesu Keriso lo mātou ali i ma le whaola. A le manuia ma le file mua lau o fio le atua le tamā. Le alofa sisili ese o Yesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. I le male maftanga le mo tia ma lo lava ngang paia. Ia tuma mai le lunga ia i mātou manei. Ma lunga o lau whanau le lalolangi atoa. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen.